Nggih, setelah berakhir ombak tenang berhadapan dengan Balai Luas. Munasar, ya, berlanjut untuk beranda.